Туризм и индустрия гостеприимства, зӕгъгӕ, национ проект туристон кластертӕ саразыны фӕдыл сӕрмагонд пъланты райрӕзт. Ацы ӕмӕ туризмы къабазы ахсджиаг фарстатыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта премьер Дзанайты Барис. Дзуапдӕттӕг комитетӕн бабар кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕндаггон картӕ саразын. Уыимӕ ма дзы фӕнысан кӕнын мастер-пъланты арӕзтады алы къӕпхӕн дӕр. Республикӕйы туристон сезон йӕ тӕмӕны бацыд, бӕлццӕттӕ арӕхдӕр ӕвзарынц экологон, активон, культурон, зонадон ӕмӕ ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕныны туризмы хуызтӕ. Уымӕй уӕлдай ма специалисттӕ бакуыстой 33 экскурсион маршрутыл дӕр. Комитет по туризму, это еще раз повторюсь, должен быть модератором вот этой всей большой программы. Там работы непочатый край. Хотелось бы, чтобы все на своих местах, каждый в своем ведении выполнял свои функциональные обязанности, качественно и переживал сердцем за то, что делает. Тогда от нас будет хороший результат.